បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបាទទូនស៊ីងម្ដងទៀតជាមួយនឹង Game of Wusu Dynasty បាទដែលលើកនេះគឺខ្ញុំលើកយកពីរបៀបលេងមួយចំនួននិង event ខ្លះខ្លះដើម្បីប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដើម្បីកុំឲ្យលេងខុសអឺហ្នឹងសម្រាប់អ្នកថ្មីថ្មីបើសម្រាប់អ្នកចាស់ចាស់គាត់ប្រហែលជាអាចដឹងហើយព្រោះគាត់មើលវីដេអូខ្ញុំខ្លះទៅហើយគាត់ត្រូវស្រាវជ្រាវខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅគាត់អាចដឹងខ្លះមួយចំនួនហើយអញ្ចឹងនៅអ្នកថ្មីថ្មីមួយចំនួនទៀតអូខេហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះដែរគឺខ្ញុំនឹងលើកយកពី event ពីរបៀប skill លេងហើយនឹង review skill គ្រប់ប៉ាក់ថាប៉ាក់ណាប្រើអីប៉ាក់ណាវាយមិនអីមិនទាំងអស់ព្រោះខ្ញុំចង់និយាយថាខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីថាកុំឲ្យគាត់នៅពេលដែលគាត់បង្កើត account ហើយគាត់លេងចឹងព្រោះតែឥឡូវគាត់បង្កើត account សាវលីងស្រាប់គាត់លេងសាវលីងទៅគាត់ថាអូយអន់ណាសាវលីងអីចឹងហងហើយអញ្ចឹង delete ចោលលេងថ្មីខាតតែពេលឃើញអត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចេញ server ថ្មីមកយើងលាក់តាន់គេអូខេឥឡូវមុននឹងចេញ S19 ហ្នឹងយើងខ្ញុំធ្វើវីដេអូនេះដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលហើយសម្រាប់ skill គ្រប់ប៉ាក់គឺនៅក្នុងនោះទាំងអស់ខ្ញុំនឹងកាត់បញ្ចូលទាំងអស់ហ្មងហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញទាំងអស់ហើយនៅពេលដែលមើលហើយស្រឡាញ់ប៉ាក់មួយណាពេញចិត្តមួយណាគឺយើងដឹងខ្លួនយើងហើយថាយើងលក្ខណៈយើងចូលចិត្តលេងមួយណាលក្ខណៈ talent យើងខ្លាំងមួយណាអូខេយើងបង្កើតប៉ាក់ហ្នឹងហើយគឺយើងលេងប្រិលតែម្ដងព្រោះកុំឲ្យចាញ់ power គេចិត្តចាញ់ហើយ19ហើយតាខ្ញុំគិតថាប្រហែលខ្ញុំអត់តន់ច្បាស់ខ្លួនឯងណាប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាចិត្តចាញ់អញ្ចឹងខ្ញុំក៏បង្កើតវីដេអូនេះមកទៅហើយសម្រាប់វីដេអូនេះគឺដូចវីដេអូដែលខ្ញុំធ្លាប់ផុសពីដំបូងមកអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូដំបូងហ្នឹងគឺខ្ញុំគ្រាន់តែផុសលេងទេលក្ខណៈក៏ផុស record លេងផុសលេងអីចឹងណាហើយបន្ទាប់មកក៏មានការត្រួតគ្រប់ត្រួតពីអ្នកទាំងអស់គ្នាច្រើនអូខេឥឡូវតែចង់និយាយថាអាងកាលខ្ញុំបង្កើតលើមុនហ្នឹងវល់ណាខ្ញុំនិយាយមកខ្ញុំមើលខ្លួនឯងខ្ញុំឡើងសោចហ្មងហើយអូខេឥឡូវលើកនេះខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យវាល្អជាងមុនហើយបើសិនជាខុសទាស់ត្រង់ណាអីគុំប្រកាន់ធ្វើមិនបាច់ទេខ្ញុំពេលខ្លះក៏ខ្ញុំដឹងអត់អស់ដែរព្រោះហ្គេមនេះខ្ញុំនៅស្វល់វល់ឡើយឯងប៉ុន្តែមករឿង level លេងពី level ទូចអីចឹងអូខេខ្ញុំអាចដឹងច្រើនអូខេឥឡូវយើងបន្តទៅទាំងអស់គ្នាឥឡូវវាតមាន S18 ឯងតន់ចេញ S19 នេះអូខេសម្រាប់ប៉ាក់នៅក្នុងនេះមានទាំងអស់8ប៉ាក់ហើយប៉ាដែលចេញជប់ក្រោយជាងគេហ្នឹងគឺប៉ាស្កូឡាហ្នឹងឯងហើយស្កូឡាហ្នឹងគឺគាត់ប្រើ skill គាត់គឺធាក់ជើងវាយដៃដៃវាយមួយដៃពីរដៃទេតែភាគច្រើនគឺប្រើជើងអូខេសម្រាប់ហ្គេមនេះគឺមានស្រីមានប្រុសមានកូនក្មេងប្រុសមានក្មេងស្រីអូខេនេះស្រីអូនេះសម្រាប់ក្មេងប្រុសអីប៉ាក់នេះក៏វាយឈឺដែរប៉ុន្តែវាយអត់សូវសាច់ហ្មងនេះ skill អត់សូវសាច់ហ្មងអូខេណាស់សម្រាប់ scholar អូខេឥឡូវតោះទៅមើល skill ទាំងអស់គ្នាថា skill វាយ៉ាងម៉េចតោះទៅទាំងអស់គ្នាអូខេតោះទៅតេសទាំងអស់គ្នាបាទសម្រាប់ប៉ាក់ scholar បាទគាត់ប្រើដៃហើយជើងបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំសាក skill វាយធម្មតាបាទនេះគឺសម្រាប់បាយធម្មតាអូខេអឺ break party បាទ break party គេលើកជើងតាត់រៀងយឺតតិចបាទសម្រាប់ over security 1តាត់មួយជើងទៅហាបាទសម្រាប់ skill ទី1បាទសម្រាប់ skill ទី2បាទ over skill ទី2រុញគេទៅហើយចុចមកចុចបាន2ដងនិយាយទៅគ្រប់ប៉ាក់គឺចុចបានទាំង2ដងអត់តែសៅលេងឯងអត់សៅលេងចុចអត់បាន2ដងចុចបានម្ដងព្រោះ over skill ទី2វាច្រើនយើងអាចចុចបាន2ដងអូខេចាំមើលខ្ញុំរុញ1 2អូខេហើយសម្រាប់ bro party paperry គេប្រែកទៀត the fuck ហេកាជះចេះប្រែកទៀតអញឥឡូវយើងតែ super មុនអីចឹងបាទសម្រាប់ super super អត់សាច់ធំទេ super សាច់ទូចមែនតើគេឥឡូវខ្ញុំដាក់នេះមួយដៃហើយខ្ញុំរងចោកោអូខេម្ដងទៀត
này và cái super ok map scola nếu dương vay cái chết thọ mà đá nhóm sâu bị chặt thầm đấy của skill viên miền tập phần đăng tế có lá ăn miền này tiệt tế dương và to tập bạn xây tiếp ok tỏ ok giờ gặp ban ban ở đó đấy cứ tan mền tên mà giờ tới pin tập bốn tan cọp rồi đấy ấy hay là skill vẫn sai chứ vay sai sẽ hai mong vậy trời sẽ hai các bạn ạ smart pin tập bốn cứ kê cái bọc lê nó được cái này ai bỏ nè khá mà về để bọc lê đó là về thống cứ cái đồ mà bạn nó mà của đời sai bạn nó vì miền men thò chờn vì miền bờ chờn vì miền bờ chờn hay việc tan tan dẹp tiệt ok là dương mơ mẹp bỏ thông bỏ túi à ok nhưng đi với dụ vậy tầm mong ok nít bọc thống nít mẹp thấy ok nấy phỏ tui ta gì cái này hái phỏ tui chơi xài tui ca ca nát phụ con khmer nhỉ cứ giờ làm ca ca đấy mà bắt tôi hay mà nó mặt đọc channel lại cho vẫn nó bao rồi đang ngay họ ok nấy xài tui mà hiền sexy tới đấy con khmer ok là lâu dương ta ta mới skill tổng áp nét hà skill về mạch đấy ok bắt đầu bây giờ ban tusna nơi skill box scola ở lại giờ mà mơ ban đờ mà đó mà ban đờ ok là giờ vay thọ mà đã tay vay thọ đã sẵn và ban đờ cứ vay roll mỏng mà roll tay mỏng như vay thọ đã sẵn đi break đi phân break thở đi break ban trái hết trái break ngay à nó phê kia rốn chứ phở nó mạch chết cả bán bây giờ ngay ở đó này ok ở lỡ chứ ta over skill tí muối và đọt đa từ khổ ok mà đo tiết ok khi sử dụng over skill tí phí cho bán phí đo được thế cho lưu tí muối họ ta cắp lưu tí phí khuôn mà vô đây mà đâu ok đấy chuẩn mới chưa đấy ok mẹ Perry bây giờ lo không thấy mày này ấy tao có super super size thông để super size thông của xong mà em vậy đây à phải lúc mới phải đấy đó super nhầm quay vô cái tròn muối vẹp over skill tí phí chạy bàn tí đó ok vẹp bàn đó miền tập bàn năng thế nhầm xong và chọc thầm năng dừng và to tập bạc xây tiền ok bắt đầu bị ban tu sửa skill ban đầu hai lấy cho ưu tăng vào đó no và sau này ưu tăng cứ phở sport và phở đá bạn đang vay lươn hay vay đàn tích kê họ mòn hay talent cột khăng cứ cột khăng thống cột store chiếm nó bây giờ vay kia cho mỗi enemy rư mùi pp ấy chẳng á nè nó bây giờ vay vay sẽ chiêm dương ốc bằng tay mana dương chở dương ai swap bàn dương ai swap do mana nó mà thôi chỉ chiêm chẳng hồi thật tham mana dương chẳng chẳng chiêm dương tịnh chẳng dương swap chiêm lang mà thôi chỉ mana bình chẳng chiêm chiêm chẳng hãy mana tịnh bình ok hay ok hay miên phỏ thông miên phỏ tụ được nhé và chia sẻ ở bên cắt to cắt ấy giấy chai vô món chơ mà đi bà đi hero thấy tôi thấy tống đi sờ ca bán đó nè vào tao quạt pi ca bán đấy cứ ca ca đấy rồi quạt tụi tụi và
cài cá cọt nơi cồn của mình. Seek strength in balance. It's the Wudang way. Nè, mẹ bà. Ok, ta dương, ta tu sản ác kia tặng ác đi em ạ. Ok, lời bà ta bà dương ban mơ bạ ban tờ đó hay là dương bà ta dù mỗi năng bạ ưu ta. Ok, mẹ bay thoa mà đá. Nó mò ta. Còn nào bay mất khó kia mà hiểu đây. Ở đây mẹ break party nè. Break, yeah. Break check. Cái style break lâu ý ta. Come on, this is over skill team 1. This is over skill team 2. Over skill team 1. Và wrong với chẳng đang thả P đây. Thẻ mà chứ. Hay super. Và đi super. Ôi là super cứ stun mà. Hay là mẹ over skill TP nhưng ai chơi bàn phí đòn là chơi lực tìm mũi cứ swap mà nà mà chiếm swap chiếm ta mà nà chẳng ưu thật hôn nó phê để dương vay khi này cho mỗi kế chiếm dương off tay mà nà dương trởn chẳng những ai swap mà nà máu thua chỉ chiếm mình bán hay chiếm đâu ta chiếm mà nà mình kể là nhóm tay mũi anh đây là sao ai chiếm dương pinh vị hả là nhóm vay là mà nà trởn hay là anh đi trởn tí tỏ mắt nhóm trôi vừa vay. Để đào vay chờ anh tí. Ok. Có mọi vay á. Bạn chiếm số ai chiếm. Ok, nó bây giờ chiếm số ai là chiếm. Chiếm ó này cho mình chạy lực tìm muối. Thế là chiếm mỗi pát chạy lực tìm tí. Vì đã đọt đài mùi mong mình lắm. Bạn này thả bây giờ đọt đài năng tất cứ dương ban bờ mối cứ rụt nè rụt đào nè. Mà nà về là đọc mình là hồn. Thay bộ kê nơi chân đắng kia ớt hiểm. Còn ta bộ pi đã dương nỉ. Dương là ngả là mà nà khăn khổm đó. Ok là lấy chiêm trong ớt hiểm đấy. Chờ mình dùng test. Đã tìm muối. Hay là mỗi phải làm bùa nổi vậy nhỉ. Ok là lấy dùng xong và chọc. Mẹ bạc ưu tăng. Và xong rồi bạn Royal Guard đi. Cứ pinh thì dùng bạn làm việc để trên server thầm mấy. Cứ pinh thì dùng để mà đón mà phù hợp ra ấy. Bạn Royal Guard đi còn vay chữ hay vay rank cho ngài thiệt. Còn miền kia tròn chừng. Vậy đó vay xa xa chứ. Vay chữ thiệt. Chẳng xa bố này lên nha. Châu tư xa bố thầm mấy bố. Cứ xa bố này lên mà. Xa bố mềm tên mà. Ok. Thế này, còn mình xảy ra. Ok, hả lời dương tầm ưu kia tầng ốc này. Tỏ. Ok, bây giờ bị tu sản áp bạc ưu tăng hay hả lời dương mà to chuyện mỗi năng bạc Royal Guard. Ok, sẽ bạc Royal Guard này cứ cho lên chất lên trán hay vậy tớ. Nó bê đầy dương cho người ta bờ tầm bốn tầm bốn chẳng kênh lên Royal Guard. Cứ xả hạ được đấy xả ấy cứ bị quay ổ khả lạ bán hay đi mệt được phù. Hero point mấy mà tại vì mình kia chọn chương mình ấy kì. Ok, thì mình chọn chương ấy. Hãy lấy những vay thò mà đá sẵn tại. Mà lấy những vay thò mà đá. Hãy break defense và break parry. Break parry bàn chai ấy nè. Hế. Cho lên tay. Ok, bàn chai. Ok, lấy những test skill tìm mũi. Mà skill tìm mũi cứ skill tròn chương kia nó mặc lấy. Hế, hình tròn chương à mũi nó chua bạc ạ hế. Tròn chương chua bạc ạ. Ok, mình cho một đoàn tiết. Cho một anh trai. Ok, giả over skill TP. Cứ cho người ta mà cho nó là chạp tiền kia màu. Lực thì mới chạp tiền, lực TP. Của vì của vì những ai ra bán, những ai đào cho đào làng bán. Ok, lấy em cho một môi tiết. Đây, tao bán nhầm chạp tiền. Thấy của vì. Thế. Nếp hơ đi với. Ở trên của bạn. Đấy, super. Super có những size thông hay chư đây. Nói chọn chứ. Tiếng mong chật. Cô vị.
sắp bê để chân nhà cô mày mày cứ phía chân kia lên Royal Guard thì đó lên Royal Guard cho ra nè. Ồ, đời sai xuống lên, đời sai đi mê, đi mê cái phù hay. Vì vậy bạn chơi ai thiệt. Tại phối ấy nè, hay đâu đó, vậy cái cục đời chết kia. Nhật chết rồi. Mở phò mà plate sai cho hai rồi thế. Hả? Ok, xử mẹ bạc đôi gì ăn, mình là bạn đang thế. Ok, em xong một chóp, to, chứ tôi bật to cho mỗi năng bạc xây thiết. Ok, mẹ ơ mấy, đang xếp ấy, cho bạn là xây thế, pro trộn cả đấy. Ồ, mấy bạn kia tập tour đấy à. Cho tâm xuống lắm, câu cái phần bạn lâu ấy. Ông bà dậy lý nhé, ok. Miên xảy thống. Xảy tụi đưa kia nhé. Ok, tạ dương tập mơ skill tặng ạc nè. Ok, tạ dương tập sạc skill tặng ạc nè, mẹ bạn ơi mấy. Ờ mấy vai ăn sai thế nhà nào vai ban mồi mối super bản sai và wow. Phải skia trên ca chú mà một break được phấn và break được phấn họ break con này chào mới cái xe phê đài ron cái super và super re bán mà cái xe break hết hack ok sẽ over skia thì mỗi cứ phải bỏ tất cái tiết là hình tiết đấy hay họ từ cực trục vô là mà đón mà ai sẽ mẹp over skill tp cho lực tìm mũi họ là trục lực tp của họ là trục đấy à giờ đó là trục là hộp đó ơ mấy sẽ mẹp chết ấy thì chết fuck chế x mà xong tôi sẽ chế x ơ mấy cứ tập hộp cọp mà ai sẽ mẹp ai ao bu xuống ở bên ai ra tập hộp đấy vài all à khập hay nào mới bị chơi nhà skill là skill thông bay mùi tiết cọp thì ta nhưng mà toàn miên chứ nhưng mà toàn bà hai bàn tầm ơ miên nhầm nâng bà hai ha hai phần này về tới skill ở phải skill cả chụp all mà bà đấy à phải đi phân hạch cọp box skill bà phải bơm môi này cọp hạch hạch bà một chiếc nô tia đó tay tầng bông lượng mỗi lượt tỷ pì ấy super ok sự đẹp ơi mấy nhưng xong rồi cho thầm đấy đấy à à hay bạn dương to ta tiết bạn ok và to phải dương ban mơ skill ơi mấy hai là dương vật mà vật to chỉ mỗi năng bạn sao lên đánh bạn sẽ sao lên cứ phở tầm bóng mà hay đôi khi đôi chỉ mỗi năng ơi mấy chứ bà quả và trẻ khi nếu môi sấy môi phỏ cho bạn đã pro thế xây cho ca tề và những phổ thống đây phổ tụ ok là lấy dương tại tôi snap skill bỏ sai linh đó không nhé em mở skill tập skill về mạnh đại chờ lâu vậy thòm đá và đi mẹ dương vai thòm đá và đi over skill tìm muối và đi over skill tìm phí ô bớt kia thì biết chạy ba mà đoan thế ở đôi bạn xem thế dễ sao lính khó khê tầm món này ok sử dụng super size không cua xong mọi dân tự ti đã đi mất lắm khó à break ấy ô này cặp bầu ạ cặp mà đấy dẹp kia sai lý ok nhâm xong một chọn thầm đây chắc dẹp kia sai lý dừng và to tầm một tiết khang thang bên với mà và đi bỏ thông mà đi xem đẹp hero sấy
Nên xem đẹp. Phỏ túi. Ồ đi. Ok, nó xảy túi. Ok, lấy những tầm mưu skill tầng ốc này thì bạn thang về vay mấy đài. Ok, lấy bạn thang nhưng tầm mưu skill tầng ốc này bóng bạch nháy trả lên này. Anh đi vay thoa mà ra bà. Cảm vay chmô cho đầm đó. Mơ chmô. Chmô là hai cái mắt đỡ đấy đấy. Không vay ạ. Mày. Nó super mơ nữa. Cảm anh ấy boss stand mà overskill thì mới đi break à, break còn lươn đấy đi break à break hay xem mình đi boss ban ngay nó stand á này một bo họ hay stand đấy tay stand làm môi một stand ban nó là em mà sẽ super tay mới được super cọp à bo bo ban ngay á sẽ overskill thì buồn. Break mỗi thạch sẽ over kia tí phí cho bạn phí đó hay cho lực tí mỗi bạn cài và chỉ trong bay được hết cho lực tí phí chanh mò chạc cò kì ồ chả mớ cho lực tí mỗi đôi đa bị dụ bí thì bạn cài vậy chanh mà bây giờ men bán thế mà được hết bạn cài mà được hết cái giá đấy boss tan boss trái. Ok đấy và đấy ok lấy em xong một chạm thầm đấy nhưng to tay chờ mồi năng bà lấy nhưng mà to chờ mồi năng bạn smoke bà lo ha mong crap nịa tiếng 18 sniet Snap. Hero pro tuich. What's more important? Money or a good heart? Nị sẹp sấy tuich. Ok, ta hỏi là dương từ mơ skill bỏ small đó các nhé. Ta thử cặp tè riêng phụ năng đây mà. Skill skill bay chanh bom đi hả? Ủa, bạn small những đang xé phải à? Sẽ cái lò han bằng cram đi à? Bằng cram đi đang đâm bảy sniet. Đái mượn chân phi ấy. Bay bay lặng bạn bóng đi. À, đẹp super. Lo han bằng crap đi à, mình đông đông này. Hoặc là nó ốc tèn. À, nó sẽ đẹp break. Break chóm. Mà nó sẽ đẹp over skill TV banh sơ bây giờ ngay. Hãy chọn chương kia chọp mà nó phiên chọp ấy. Sau đó banh mà tăng kìa, chọp mà tăng tiếp banh, banh, banh đi một tiền. Banh nịa mua tiền. Kìa là super mua tiền. Bớt châu là mấy nó, bớt châu thấy bớt chỗ thiệt chân mình thì thế còn à ngay là lưu sẽ lấy nhẹ đâu mà à muốn chọn chứ chúng mạnh chọn ban pi nè đi clang hero ra gá thiệt nè super cọp mình lùm lùm đây là chơi nhà đom bốn phải về nhầm lên này phải về lên small mà có bạ vay mê tích nữa nha. Hack super boy. Cọp tết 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 đi RNG nè. Ok, xin mời bạn smoke nhưng xong mình chọn thầm đấy cho.